Tanî Adirî kanka, Güzeldere'de, dewê Xinûsî, navçeyê Erzurumî yo. Ma amêne dewe, dewe ku berza, awî ya. Ma pîya bivîne, pîya bigêre. Tanî Adir ma amey eke, yo may ma tîya, may ma Gulnaze, dayê senên dayê, rind a? Rind a, tu wes bê, Heq keder ve to nêdo, Heq to ra razî bo. Heq keder nêdo şima zî. Tu ma rê hêjî qalê xo bê, qiseyê xo bikerê. Ma çi qisey bikerî, ez diyo ki dû diyo. Yanım bê zaf sıkıntı diyo. Köylü ha koçer ha çin no çê de bî. Sexsî têlê telefonî, dewlet dayî da başlı telefon çinî bî. Santral çinî bî, ne o da. Ma kul kerde ra îşte, ewro ki ez teyne binê bon der am, ne la yarın içine. Zaf az. Zaf kule deran tu. Verco şima çi kar kerdêne tîya dewe de şima? Ma dewe de dotan de, ma dewe de çînî bî, çînî ay tekar ma de tê kar. Ma ne çînî, ma dotan de, ma stamîn kerdê, ma meymanî guretê, ma hêgayî çîn tê. Ma arê fetelnêne, çîn xo tar tur pîn koçê tê. Anka her çî zaf û kes. Nika zî her şey esto, jo çinî yo. Ha, jo çinî. Bêr ma şîn pincara, zê kardûm, pote meyman kerde. Tîya zî kardûm esto, kardûm? Kardûm de çin, Qelecixe de esto. Tîya cêr esto? Ha, Kosta de esto, Qelecixe de esto. Nika gava verco yeno to vîrî? To bîrî vîr verco kena? Bêr qisey ken, wextê ma o çax axay bî. Tîya axa bibî? He, Bartora. Gitmeler cüere, 75 serrî ke, 15 serrî. 75, 15 bîye darda 40. Tu kênê Varto ra ti tamîye tîya bîye? Varto ra nêra, ti axlera, dên axlera. Sikir ki îdareyî. Ez da îta kora 44 aspara ez arda. Her çî giregir bî. Ez arda sibke bîya kerda peya. Yani şima bi astora ameyê? Asparî ber wesayî çinî bî. Ma bi asparî bi di dawa, di zor. Dayî da kerda peya. Birayê xo rê vajin, gel mi o çilî xo kulî. Bisrê ma îstîya. Pîyê ma îstî. Birayê ma îstî. Anê doman min kes nas nîstî. Kes nas. Qaytêne birayê min no ra xeberê ko, xeberê kisma ko hesna. Ko hêt pey Gimgimê Varto. Ha, ano îtar. Ko der. Gere baxim îtar birayîşte, kongre birayîşte, ponc sinifî okul birayîşte, di sinifî birayîşte, dire xare birayîşte, ço. Anka kes. Dünya zaman teber. Teber. Ti nika şina Gimgim yena, yanî şina Varto? Ha, ana ustar şiya. Demser şiya. Ana ustar şiya, lazim ne bes. Taksî ard şiya Varto dedan xo birayîşte hen bed dapro. Bak taksî ard lan, heq çena ne kunç. Çünkü Kes çin o. Hardê kulî xalî. Hardê bardê kulî. Çar na berde ke jû wa min xirê ma û pîyê min. Mi pers kerd, mi va kes çi pî to, va çi pî to çik o. Ez ard qem berî cibê çi pî xo ra qeqel cînî. Ez şon ên kes çin o. Heme bî vinî? E, ama jû wayê to, jû pîyê to? Jû wa min. Ay ki ma ra qidî. Îşte dest bîne îşte fetelî. Zaf fetelî. Bart het jû nêbî axa bî. Hem axatî kerde, hem muxtarî kerde. Hem zantêne. Bi poz dinê xo dayre ma kerde, hên însan bî. Namê xo muxtar bî. Kes nêzano senî însan. Nika tiya zazakî, dimilkî zaf qisey kenê şima? Tiya çend kîye est bi verco, eka çend kîye esto tiya en dewe de? Dewe de, îta. Nika tiya de? Ayta nika. En dewe de, e. Ankî se sawçı çar ponc tenî kurmancî, çar ponc tenî ma îme. Verco miletê ma daha zaf bîye, miletê şima? Ver kulî miletê ma. Na dewe jû cênî kerde. Hard ênîne. Ez bi xo îta ra nîya. Nafa o kî axa bî. Va ke biyarê ma koxa Bîngolî xo ser o, biz ma axa keme. Tab ken. Kes nêbeno, mêrik şîye zon xo ser tab. Baz a pistî, pistî de lazim. Kewte rê ke ê qey burê ne wasmis mi. Kerde hardê dê, kerde ê heyran, kerde ê qelecoxe, kerde ê bado kurmanca kerde. Anka nêmî. Miletê Zaza tiya ra goş bîye şîye ça, şî welat bîne? Ya. Şî ça, tiya ra şî ça, miletê tiya bîye şî ça, ça ra bî vinî? Kam bî îta? Miletê tiya verco şî ça eka nika? Ne, bêra. Tiya, tiya. Çi qeçin kes. Anka tezî, dîne ra ma men. Kana ra ma men çi çar ponc tenî. Zimistanî kî ez manen, no lazim manen, jû çî kî kurmanc, hîrê çî tede. Zimistan de jû tiya nêmaneno? Hîrê tenî, hîrê tenî, hîrê çî tay. Tevî mi ra. Dede jû kes. Jû de ti. Tamam dayê min. Semedê vatê to wes û war bî. Ya. Xatir bê to çike vana nî? Ne, xatir. Xatir xo bî. Heq keder fetun. Heq sima pay qeda hizmet. Ma sima na çay ver, kala tu piştî re çay dêne. Ne ma çay şimet ma nan zî werdo. Tamam. Bakın werdo, nan kaçı estim muhtar. Tamam dayê min, tamam. Sima xatir to. Abi. Teşekkür ederim. Gelek spas dikim birayim. Abi ben ne davranırım derbas. Merhaba. Wele ji me qise bike. Çawanî, baş î? Teşekkür dikim, gelek spas dikim. Tu kê de tê? Wele ji Xunusê têmî. Ji Xunusê tê? Ê abi. Tu ji kê de hatî li va? Şêxpîrê ez hatime vira, bizin anî vira. Tu ji Xinûsê peyatî hatî li va? E wele. Çend saet hatî? Wele em 3-4 saet rê dan. 3-4 saet. E wele. Tu ji bo firotanê hatî ya te girtiye? Wele me firotibû mêrik me anîbû jê re. Tu difiroşî tu jê re tînî? E. Didê kê? E abi. Tu ji karê heywançî ke digirî difiroşî ya? Wele em digirî difiroşî. E wele. Tu gunda dimînî? E abi. Tu can can digerî her cî ya na? Wele cî hebe me terre, tune be mal dana. Vî gavê. Çawa heywan vê salê pere dike? Pere nake ya, zerar e, wele zerar e. Ha îşte pê qûna ya digerî eteyê varê, yanî 20 milyon ya kar kî yan kar nêkî. Ewe. Wellahî tinî. Hûn hemû heywana, yanî ew piçûk bizina manga zî xwedî dikin ya na? E, manga jî xwedî dike, bizina jî xwedî dike, mîya jî xwedî dike. Yanî her heywanî. Karê we ser wî ye? E, wele karê me ser wî ye, ew nebe em birçî ne. Evet. Hûn xwedî jî dikin? E, xwedî jî dike abi. Hûn çawa xwedî dikin, yanî ew dar ber fekî heye ya na? Na, tune. Wer ciya digirin, diçêrînin. Hûn kirê dikin? E, kirê dikin. Ji kî re hûn kirê dikin? Wele gundî olarak kredi ki, çêrîn erdê de. Hûn çin ber gundan, ji gundan? E, ji gunda kredi ki. E abi. Hûn zivistanê zî divanin, avînê zî divanin? E, zivistanê, havîna me li vay. Îbrahîm, heywan te çû? Tamam. Gelek spas dikim, teşekkür dikim. Dayê merheba dayê. Merheba. Senîn a? Rind a, ti sen a? Ez rind a, rind a. Şima dî da bî rind. Ha, ma kî şima dîme tayna bîme rind. To rê ke vaj, domanê mi kulî Îstanbul der ê. Ses lazê min ê, ponc çênê min ê. Îne rê selaman vana ti? Selamê mi dîne rê zaf zaf esto. Eqirba ke uza selamê mi esto. Sima rê kî esto. Selamê mi sima rê kî esto. Sima wes bê, ma kî weş me. Ma pîya bîme wes. Heya. Ma rê hêcê qiseyê xo bikere. Ti qiseyê Ema de qesê endî ez çi vajî? Ma endî honde ke ta xeveteme canê ma şîyo. Şima verco çi kar kerdên dewe de? Verî ma zerrî kerde temîz, kar kerde, emek kerdêne hazir, non potêne, meymanî amêne, non dêne meymano. Endî o. Şima şîne kar mar erdan kerdêne? He, ma şîyêne çolû, ma tar ardêne, tur ardêne, ma fetelîyêne, ma werdêne, qe çêfê xo kerdêne. Qey fonîne kerd. Durumê sima sen o endî? Rind, rind. Nika şima se kenî? Ma nika kî ma di kal teyna îta mendîme. Tiya pîr, tiya pîr. Jü ez û kalê xo mendîme. Kes çin o, kulî şîyê Îstanbul. Xo rê şîyê, ma kî teyna îta vinetîme. Tiya rind o, hewez rind o. Rind o, rind o, hewa rind o, temîz o. Şima verco heywan tiya berdêne ware, se kerdêne? He, ma berdêne ware, ditêne, tektêne amêne ma. Ma berdêne ditêne, ma tektêne amêne, endî o bî. Şima berdêne ware, çend aşm mendêne uca? Di aşmî. Di aşm mendêne. Di aşm ma mendêne. Ma şîyêne ware, kolik virastêne, tede nîştêne ro, çayê xo nêne ro, çayê xo werdêne, ma tektêne amêne dewe. Tiya ra çend saet û şima şîne amêne? Ra 2 saet bî. Ma şîne diyar, aw diyar. Peyatî? Peyatî ma şîne. Hasa ma nîştêne golige. Ma nîştêne golgu şîyêne. Ma bîna golgu ez parse kerdim. Rê ez o ver de dane war ro golige. Şîne uca yenê peya bê. He, uza ez ginane war ro, ez bîyane pîya here şîye ez ca de mendo. Hasa golige şîye ez ca de mendo. Ma endî ditêne tektêne amêne. Şima şinê vaş maş kenê, to bi kanco vaş esto en koyan de? Vas her çiçek, so esto, heliz esto, her çî kî esto, sonê kenê top anê, rosenê. O sîrumuz esto tiya? He, şîrê merga kî esto, şîrik mîrik. Sîrum esto. He. Ew mantar tima, mantarî kî estê, her çî esto, her çî. He. Nika şima top kenê wenê ya? Bak, ema endî nika şîme genc sonê anê. Xortî şinanê şima rê? Nê, nê, xortî kes ma rê nîyano. Ma kalmî kes nîyano ma rê. Nê, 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 nîyanê. Qidaya to bizêrî. Gere hewce biyarî şima rê. To kam ma rê ano? De bêrê ma şîme. Ma karo xo giro bikerdem, ez şêrî çî bibe ez to rê biyarî. He, he, bêrê ma şîme rê. Ma pîya borê. Bêrê ma şîme rê ver çêverî. Tamam dayê, semedê qisey to berxudar bî. Keder bi sima nêdo, Heq sima var kero. Keder bi sima nêdo, her tim bêrê sêrê. Ma yenê şinê. He, her timik bêrê sêrê. Tamam. De bêrê ma şîme rê verê çêverî. Çayî burenê. Tamam dayım, tamam. De bêrê, mi qidaya sima. Tamam, tamam, hadi, ma şir. Hadi, de bêrê ma şîme. Tamam. Kekê, merheba to rê. Merheba, sima xêr amê. Xêr amê, şima zî xêr ameyne dewe. Ma ke. Şima kanca bi dewe ra ameyê? Ma meydan ameyê, ma îta cenazê ma esto, cîranê ma yê, ma bi kal de yeno, soma cenazê ma İstanbul de, İzmir de merdo. Amem taziyetîye. Amem taziyet. Ma kî sima îta de, sima xêr amê. Ondan sonra sima sual biker, ma vajîme. Ma rê qiseyê xo biker, şima dewe de çi kar kenî? Wela ez emekli yanî dewe de, ondan sonra cîranê ma estê. Ma mart ez amane dewe, emser seçim de dewe de bîyane. Partîye de gurîyane, pîya xebetîyayîme. Sey Qasim Efendî ma partîya ma zaten ma, sike belediye ma kazanmış kerd ayta. Belediye başkanı ma kazanmış kerd emser. Zaf sevmiş beme, zaf başarı ma ew kerdo. Înşallah ki daha beno na ra tepîya ki. Înşallah. Ayta nêzî 40, 39 dewa ma estê, dewê Alevî, Çerek, yanî fark nêkenî. Na Kurdî Alevî ma estê. He, 39 dew estê. Ondan sonra na dewê na kulî hetê cor derî. 16, 14 dew na hetê cor derî. Ê bînî kî dewanê ewk derî, ti vazê qismê ova derî. Qismê dewanê bînû derî. Nê miletê ma ça ra amê tîya? Yanî aşağı yukarı nêzdî 1720 de amê. Yanî nêr bakar qayt kena nêzdî 30 serr o. 270 serr o. Dêrsim ra amê. Yanî milet eno 30, 270 serr. Dewe. 200. Heme Dêrsim ra amê tîya. Aşağı yukarı kokanı Dêrsim ra va. Kök Dêrsim ra yanî. Ama Dêrsim ra vekî zaten ondan sonra haline zaten Şah İsmail falan zaf mekme derga uzağı. Ya o baskıyla, zulümle ewk amê. Ama ite yerleşmiş bî. Ondan sonra sirê Osmanlı de köy tüzeli gureta, meydan filan. Herhalde sirê 80, 280 serre, 274 de ma dew ma kurulmuş bîya. Koka ma Qelecuxe ra dağılmış bî. Dêrsim ra amî Qelecuxe va ma. Cêra ma ju Qelecuxe dew esta. Ha, Qelecuxe dağılmış bî. Mesela Dêrk kurmuş bîyo. Dêrk dima meydan, meydan dima ita kurmuş bîyo. Derken yanî kulî Xidan, aşîr olarak Xidiz va ma ma. Xidiz. Xidan vanê, Xidan. He, zaten ewk de, ewk esto belgesel de ki Xiran aşîretî vanê, Balaban filan. Kulî yanî ju adire bîye ca. Qismê Tercan de mendî, qismê uza mendî. Aslında koka ma, dewa ma zafêrê xo ma Nazmîye ra amayîme. Reskê Xidî vanê. Qutu Deresi, ewk Tunceli, Qutu Deresi, Miti Köprüsü filan. Qismê kalikê ma uza mendî, ju ama ita mendo, sonra işte filan. Şima şinê Dêrsimî yeno yanî? Tabi Dêrsim, pîrê ma Dêrsim de yenê. Ma some Dêrsim de, damlî some, hanî some yeme yanî damlî. Pîlê ma virênî şên amêne. Nika göç do virastene. Pîrê ma Dêrsim de yenê. Ma some yeme. Nika İstanbul de dernek cemê virasto vesileyle. Ondan sonra daha kaynaşmış beme İstanbul. Şinasênî. Some şum nas keme, koka mesela köken ma özellikle ma araştırmış kerde. Koka ma kesinlikle ma Nazmîye ra ma aslında, koka ma Nazmîye ra. Yanî ma Nazmîye ra mayme, Reskê Xid de, do pêro filan şu bir fes, ewk bîyo. Na durumê ki yanî yerleşmiş ben 30 serr aşt ma tarîme. Ti bi xo zî dewe de mendî? Ez emeklîyane, emeklîyane, ben emeklî, aşağı yukarı 85, 30, pardon, ma, 85 de. 85 de ez Tekman de bîyane, mi 7 serr memurên kerde. O zor dime başka şanı cawma ama amane, bîyane emeklî. 20 serr emeklîyane. În dew sonuna ama qe bîyane emeklî dew, damlî în dew, melmeketê xo. Wela şîrûn, gonya xo manî harda gureta. No harda ma zaf şî wes o. Gerçekte yanî harda ma çênek azeb a. Şeref o, namus o. Vasi yanî. Semedê qisey to berxudar bî, kê şima awan bû. Ez kî sima ra teşekkür ken. Razî bî, oxir bone. Ma roj bîn bê dewê şima zî. Înşallah, bekle kem, bekle kem. Ma bêrê. Way, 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 nîna, nîna, way, way, nîna, nîna. Temaşe tana dirî ma ju birayî dî ser yenî de. Birayî merheba to rî. Merheba, selam. Rind a birayî, senî? Canê to teşekkür ken. Namê to bi xêr? Namê mi Heyder o. Namê to Heyder. Eya. Senî birayê mi, rind î? Wila canê to teşekkür ken. Roj ve roj xo derbas ken. Weş ya. Sima weş. Weş bî. Ma tîya dewe gêrê, tay zî dewe ma qisey kerd. Ma heka hê serî, yanî çem de, ma rê en çem nameyê çi yo, en ça ra yena? Evet, doğru. No çem hîrê dere ra birleşmiş beno. Derê Kema, Derê Aşî, Derê Wertî ra yeno. Îta ra cor awa bena zuwa amnanî. Na awa ma dewamlı bu ano durum de akmış bena. Aw gava bena zuwa, aw vor her yena. Aya, nê vara fayda xo çin, na awa înîyan a. Devamlı akmış bena her zaman. Na da alabalık yetişmiş beno. Alabalık tîya estê. A rojê ki veyva to îta kulengê kerdî pirê awe. Awa berd ki harman virazmî canlı bî tede. Ma gore tanca verda te yazık bî. He, ma qemiş nîbî. Yazık o. Kanca masî tede estê? Alabalık yani siyah belek. Ve kırmızı belek var mı? Pulê sûr tede estê. Pulê sûr tede rê. Doğru. İyi tede yetişmiş benî. Daha önce de zaf bî, nika az bendî. Soy xo tükenmiş bî. O jo mame jo biray qise ke va jermas bi. Ha, îra vana jarmasî, hata ma vame deme ga. Boçkê gay yanî. Ha, boçkê ga. O uzanmış beno, 1 metre boy erzeno. sarê çîçego cêno. Î kenê awe kunê, o köprü kî dano, o toxunmîş ama zehirlenmiş benê, kulî mirenê, kul telef benê. Erzenê mîyanê awe, masê kunê. Î cinenê awe ra danê kemer ro, köpürtmüş beno. O zaman kerd awe zehirlenmiş benê, î mirenê, kulî zayat benê. O zaman masê kafanê. He. O doğru. Nika verco kerê, nika çuyenê çinê? Nê, nika o 20 serra mi nîyo qe kes çuyenê keno. Ma qasê xo qormîş keme îna. Yanî yazık. Şima na awe danê zaf dewe yanî? Nê awe, na awe sadê derîya na nêdame, qaynaxê ma estî, yînî estî. Ma dê 15-20 dewe ma dê, ova. Awe hemene tîya ra şina. Awa werdene îta dewlete ci rê berda. Ma kî qaynax do ci, yanî heybeden do ci. Ci ra faydalanmış benê. Ti bi xo çi kar ken dewe de? Wexto seyîn vîyarîyeno? Ez bi xo dewe de, ez hayvancılıxîn ken. Heywan kewî, mango kewî ekseret. Yanî îna ra kî randıman nêcême. Gelirê ma pere nêkeno. Yanî ma se keme ma kî nêzame. Mecburî keme wî. Çaresiz me, yanî başka îş ma dest ra nêno. Aye ra yanî taxilmiş bîme keme wî. Yanî ma memnun nîme heywanê xo ra kî. Ez dewe de gêrawa, cogo bostan şima rûnî çinî ku. Yanî esto? Bostanî estê, îta kes nêrameno, hem îqlîm serd o, rind nêbenî. Aye ra kes hande nêrameno. Yanî şima her çî xo teber ra gênî? Her çî xo ma teber ra, Xinus ra anîme. Şima tîya peynîr xo şima virazenî? Peynîrê xo ma virazenîme. Rûnê xo. Rûnê xo, peynîrê xo, toraqê xo, mastê xo kulî îta gidermiş kenîme. Ê bînî şima teber anî? Ê bînî ma çay, şekir xo teber anî. Kerge merge estê? Kerge estê, tebî kerge nêbena, çar ponc kerge ma kî estê. O. Tamam birayê min. Qewet bi to rê, reyê to gere bo, ma to tîya qefelna. Ez rê selam bo. Aleyküm selam. Miqatê xo bi. Hadi sarî şima ser. Qewet bi to rê. Merheba. Merhaba. Qewet bi to rê. Heq razî bo to ra. Ma ra va ki muxtar hanîka nan pocena tîya. Ya muxtar ez, ez zî nan pocen. Şimdi te ya muxtar zar, bimbarek bi to rê. Sağ ol, Heq to ra razî bo. To ra razî bo. Ti senîn a, ti rind a? Rind ane, Heq razî bo. Ti sen a? Rind a ez zî. Ti nan pocena? Ya ez nan pocen. Ez non pocen, ez mangu doşen. İşte. Muxtarî kena? Muxtarî kena, ne muxtarî teze no dönem mi gureta. Senî şino tîya yanî? Muxtarî senî şina, karê dewe senîn o? Karê dewe kî rind o, muxtarî tabî hona ma tezene, o rind o, îdare keme, museme ver be ver. Museme. Tabî ki her çî zaman wazeno. Hem qisey ma rê bike hem zî bonê nan, nan rûçik ma ra nêvêşo zî. He, he, tabî, tabî, ez kî ay çalışmış be. Çimê to, goşt to tîya bi, çimê to uca bo. He, çimê mi uca bo. Şima çend rojan roj nan pojena şima? Non zimistanî ma şenik me, 10 roj de rê pojenane, nika kî 4-5 roj de, hefte de rê pojen. Hefte rojê? He. Çiqas meyman bebo? Meyman esto, öğrencî mi esto, okula yenê zaten. Gelen giden esto. Hemî kî amnan rew bozmiş beno. Nono teze daha weş weş êno werdene. Gava nan zaf bimano şima aw kenê? Bayatlamış beno. Beno bayatlı. He, non bi kewtî weş nîyo. He, raşt a. He. Şima ene tenûre şima seyîn viraşte? Şima van tenûre tera? He, ma tendure ver milet bi xo îta dewe de ma viraştênî. Nika hînî hetê Diyarbekir ra anê, ma îta hazir hêrneme keme ca. Nika çiç ma hînî virazenî? Nika honde ma becer nêkeme, î virenanê ma daha rindek becer kerdê, daha rindek viraştênî, asil kerdênî. Nika daha kolaylığa hazir êno, hazir. Şima rê zaf bî rehet, peran dan gênî? He, pere dame cême. Namê en çi o şin? Namê nî Refik o, namê nî Xonçik a. Xonçik a. He, nî ardu ra vame Afkên. Enê tebaxê sifirnînî şima vanî? Nîne tabaxê almîyon ma vame. Tabaxê kan, he, anta tendulo de kullanmış ki. Namê îne çi yo? Aya demê uca. Astamî. Namê çi? Astamî, ma ci ra vame Astamî. Astamî. He. Astamî qij a, Astamî pîl ê. He. Jûyê pîl a, jûyê qij a, se ame hesab vînî. Şima ardanê xo teber ra gênî? Ya ma baqal hêrneme, ekin ma nirameme, ma hazir hêrneme. Gela ra ame. Poceme. Yanî hem kar de kî ti kena, hem karê go dewe de ti bikir, hem muxtarî senî zehmet virazîyeno yanî? Tabii ki roj roj ez sıkışmış be. Mesela şodir ra vazeme ra, karê xo dame arê, new desine de araba ma esta, ez axa xo kume ci şome. Ti ser sibê ti êro ruşt dewe tu çi kar kerd êro? To êro çi kar kerd? Ewro şo vaşto ra davîsî dayîrse manga mi esta, a verde ci şîye. Affedersin, gok mok ma hewena, era tepîya ma ameyme qaltîya xo viraşte, qaltîya ra tepîya ma simer ont. Eştê pêser şima kî amay. Şima simer teber ra girot ya? Teber ma payîz guret bî, zêde mend bî, nafa kî ma kul motor kerd ci ont no hete, ser nare mineme tê. Emser zimistan zaf vore nêvara, simer mende. Zimistan vara onca aynısı. Onun birinci ay 15'te 20 de guret. Onca hem vizêr perek ma ara dardêne ci, yanî bî serd. Mart ra tepîya bî serd. Yanî hîn nêvaşt ra yeşilîye meşilîye. Şima şit ra çi virazenî? Şit ra ma toraq virazeme, pendir virazeme, mast virazeme, pastkan virazeme. Hên î virêno ver terne viraştê, kuyêne vetêne ci ra. İşte hên. Qiştir, işte öyle. Şima roşenê ya semedê xo têna peyda kenê? Zêde roşeme, para xo kî verdame, işte hên. Şima benê Xinûs de roşenê yan merdimî? Nê, qurbetçîyê ma yenê îta, tanıdığê ma yenê îta, çevre ra milet, kam rê lazim bibo yeterince roşeme ci. Wekî min tîya ra şima sadece nan pojên, şima tîya, nameyê tîya çi yo şima? Name nê, ma nê hem tendurluk olarak xo rê kullanmış keme, hem kî aşxane kilar. Milet vatê kilar. Hem kiler. Cao ke qatix matix dêne arê, ci ra vatê kilar. İşte uçka de toraq moraqê xo poceme. Lojin esta tîya? Ha, lojin adir esta uçka de. Toraq moraq poceme, şit keme germ, ame dame makîne ro. Ti tîya şitîne germin, tîya ser nan pojena ya şikene germin soba ser? Soba ser o kî yemegê xo name ser nika serd o, kullanmış nîkeme, zamanê ra tepîya uçka yemek bo, şit bo, îtka de hal keme, şit îta erzem makîne, wete de bağlantî de min bîne esto, ben uca kul îmalat ken, îtka normal tendurluğu, yani istediğim gibi nêno tede. Ben wete fayanslı, mayanslı bonê mi, qatxanê xo uca de îmalat ken, virazen vecen. Ti tîya uca daha rind o? Uca daha rind o, daha oko îta sade, hani dû vecîno şit beno germ ya. Cayê dû îta de ken germ ke şit eşt çi derbazî wetî ken, tede pendir mendir xo virazen. Toraq ben uca sole ken, kulî uca nan ro nan pêser. Merdimê ku peynir virazo, toraq virazo, yanî serd germ, serd baş o, germ baş o ci rî? Toraq ewk rê cao serdin, cao honik. Tabî awa serdine honik lazim o. Temiz bo, cayê de serîn bo ke rew bozmiş mebo. Cayê pendirî ron toraqî. Tîya zimistan daha zaf xebetnena ti. Zimistan daha zaf tîya kar zaf. Zimistanî gore amnan karê ma çin o hondê. Maldar de tabî uğraşmış beme ama nika kî uğraşmış beme. Zimistan sade îtka de das roj de rezê non pocen. Başka karê mi çin o. Nê, îta de çin o. Çimkî qatix çin ê, maldar nêno ditene, mangî bena orteze zênê usarî. Îtka sade. Zimistan tîya kar zaf o yanî. He, zaf o, zaf. Tîya ju alet esto, tîya en çi en tîya? İşte şit ez anî de kullanmış ke, ona nika mi mangî niditê, zamanê ra tepîya, mangan o doşen anîta şit ken germ, îtka erzen makîne, ebe destu. Ma lulke dî este, badî este, taskê dî kule este, kule tamiş ken, erzen ci be dest qolê dî tadan, o şit qederê saate hîn tede xevetînane, o şit vecîno. Mîsal vajî 20 lître şitê mi ra 2 kîloyî xave vecîno. Şito yağlı ayrı vecîno. Ronun vecîno. Î ronunê xo kî beme çê, qovi de biriktirmiş keme çand roj de rê, nafa kî sole keme. Nafa kî rindek serê de qapat keme name ro. Qederê 15 roj, 20 roje hîn qaye ci keme. A resena nafa kî keme yawxe. Roje ron ci ra vecenane. Tê şit run ra run vecena. He, a xava ke mi makîne ra vete, da 20 rojî îmalat kena, ertîpe dî ra run vecen. O rûno xam ti pey se kena? Rûno xam weme. Nê, nê, şito xam. Î ken pendir û yağsız danane, çerçîyo. Danane, ken toraq, roşeme. Kene peynir yağsız yanî. Nê, zafir ken kolay peynir yağsız o, keme qalib işi peynir yağsız, dame çerçîyo. Rûnê xo verdena, rûnsiz roşen. Rûnê xo ra ayrı danarê, yağsızı kî roşen tever. Yanî roşen çerçîyo, caw, estê toraq û yağsız, rûn û yağsız, î cênî, çerçî merçî cênî, dame dînê. He. Nêweş meweşan ez rind o, rûn. He, vanê yağsız buraya. Yağsız daha rind. Bu dînê rê vanê rind o. Tamam, qewet to rê. Heq razî bo. aleyküm. Aleyküm selam be. Xalo, merheba to rê. Merheba. Senîn î, rind ê? Heq razî bone. Heq to ra razî bo. Derbaz kerîme, tayê sîrê bergo werdo. Afiyet şeker, eka ez tûr wena. Sera hes kena. He. Kotî ra wa? Wellahî ma Amed ra yê. Diyarbekir ra. Diyarbekir ra. He. Xêr amê, çimû ser. Xêr mîyan de, çim weş bê. Ti senîn î, şima se kenî? Wellahî hemdolsun, ma kî rind me, weşîya şima pers kenîme. Ma zî rind î. Heya. Ma amê tîya, ma tîya co rind î, ma zî bî şa. Keyf ma zî ame. Mi to dûr ra ma to dî, ma va ma vê verî hîç qisey ma rê bikero. Heya, ma şime lewê dî qesey bikeme. Heya. Wa zî cewabê şima bidî. Ti hamê bizan dir, hamê kitikan dir ti? Anê bizî mi teze hêrînê, ez Îstanbul amane îta. Mi teze hêrînê, va zaf zêş tay qatix birone. O camêrdêk ma dewe de dî, ez bawer ê to ra ard, newe ard, nê? Aha, tamam, în arde ya. Va ma Xinûs ra ardî. E, ya, Xinûs ra ardî mi rê, ya. Xêrlî to rê. Heq to ra razî bo, Heq to ra razî bo. Mi nas kenê, xatirê mi zanê. Efendim, mêrka ardî ta teslîmê mi kerd, dax kerdî. Efendime söyleyeyim, duya xo gurete tekiş. Rind o. To perê xo zî dayê ci? Wellahî perê mi çî da ci, çîyê kî dîrê rojî tepya dan ci. Tepya dan ci. Heya, güvenane. Raşt a. Mi ra hes kenî. Rind o. Heya. Tu go hetan key în bizan wey kerd tîya? Nê biza hetan dokuzuncu ay ken wê, dokuzuncu ay sonra tekrar nîne roşen, serrine în defêna hêrinen. Ti hêna ti tîya ra şin Îstanbul? Heyta arazî mi îta ro, na dewe nêmo jûyê min a, şon Îstanbul, dokuzuncu ay, onuncu ay de şon. To rê vajîne, beşinci ay, dördüncü ay de ênan îta. Gulan de yenî, en aşme de. Êna îta ya, ênan îta. Efendim, ma hîn extîyar me, îşte zimistan ser o, nişkîme derbaz keme. Raşt o. Ya. Ama ti gawa şirî Îstanbul, ti bîrî tîya kenê, yanî ti wazenê bêrî tîya? E, wazen serd o. Zimistan serd o tîya. Welat serd o, ya. Kama amşa Gulan de peynî ma vora esta. E, ya to vara ma kan newêna pêser. Raşt. Tek, yanî kan esta newê ser o varena ha. Ha, raşt. Tîya ma rê hîç qalê dewe bike, en dewe çend serre esta, ene miletê ma çend ame tîya? Na dewe, dewa pî û kalkanê ma wa, en azê xo 200, 250 serre esta înşa bîya, virazîya. Virazîya. E, nika kî pî û kalkê ma kulî şî, ma mendîme orte de. Ama ma kî şonîme, zamanê ame ma rê, ma kî şonîme. Dinya ne var. E ya. Pîyê to ça ra ame tîya? Pîyê mi kî rew de ame îta, 200 serre esta ame. Ça ra ame? Yanî kotî ra ame? Ma okra ameyîme. Ma de Erzincan ameyîme. Erzingan ra şima ame? Ne ya. Uca do jumîno rehet nêvinetê. Pêrdayîş virazîyo. Jumînî kişto, reme ame îta. Heya. Bi dewlete de do pêro, yan bi xo do pêro? Wele xo bi xo do pêro. Xo do pêro. Ya. Xo bi xo do jumîno. Dewlete de nêdo pêro. Fam kerd. Heya. To nika va, to va mi sîr werd, nê? Abi sîrê merga werd, da nêwesane. Efendim, kalp krizi mi esto. Vanê tar bure, tar rind o. Ez kî amane ver ke tar burêne. Sîr koy mi zî tîya bibi. E. Sîr nika in tira vaş vanê çit ina ra. Nîna va marsungî. Marsungî. Ha, sosinî. Sosingî. Sosinî, Newroz tira vanê. E. Yanî ina gule çi, nameyê çi yo? Nu kî gule kutku. Gulê kutkan o. Gulê kutkan. Nika en wext, wextê gulan o, hênî dewar mewarî. Tabî, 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 tabî. Fekî, tar marî merdiman, însanan rê zî esto. Tabî, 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 tabî. Îta soya esto, îta heliz esto, îta milet kulî motacê ma o, êno ma ra so hêrneno, ma ra awe hêrneno, ma ra heliz hêrneno, ma ra tar tur hêrnenê. Tar tur esto, aw esta. Danîme ci, awa zaf a. Awa ma da ova, awa ma da nê dew. Ma belkî da hemen hemen 30-40 dew awa da ci. Tîya ra, awa tîya ra şina uca. Awa ma îta ra bî, yanî vay ma kulî vetê awa berdî. Kekê xo rê vajî, durumê ma kî hênî yo. Verco dewe senî bîye? Yanî verco senî bîye, nika senîn a? Dewe verende wextê pîyanê ma de maqul bî, axay bî, xanedan bî, şanê xo bîyo, muhîtê xo bîyo, eqrebayê xo bî. Ê ke werte ra kewtê, zamanêkî orte de sarsix kewt kar, milet oncîya. Tayê heqaret hawalo ra ame dîyayene, mîyanceyê şî. Ewro kî mesela ortam bîyo rind, ma kî zaf memnun bîme, Heq daha rind kero, daha rind bone. Ma wazenîme ke ebe rinde, ebe barış, ebe biratênî, ebe eqrabatênî, welatê ma, melmeketê ma Xirîstîyan basmiş nêkerê, heqaretê ma nêkerêne. To zana îsteg û olgunê ma nawo. Pêrdayîş nêbî, gun nêrijîyo. Ne, gun nêrijîyo. Welatê ma Kurd nêkiştişî. Ha, nêkiştene, ebe barış, ebe biratênî. To zana. Îş bêro viraştene, win minetî kî roşê, ma kulî kî birayê jumîn me. To rê ke vajî, wela emserî kî. Vatê to qesê ana, yanî ma tîyayê vor esta, çayir çimen esto, tar û tir esto, qesê rind bi yanî. Eya. Barış yanî, aşitî ma wazên. Tabî, tabî. Berxudar bê ki mi vatê to. Tabî, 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 tabî. Vatê to esto vaje, yanî ma xatir to wazên, ma şê. Çimanê mi ser, payna çimanê mi do, Heqê îşê şima raşt biyaro. Ma kî yanî vanê rinde barış. Dewe de gêrenî, ma şî verî jo kekî bizan dir, ma ame tîya, ez amo verî mangan, bi xo zazakî nêzano, Qaraçoban ra amo, ma wazenî qey çi amo, qey çi amo, key amo tîya. Ma merheba to rê. Merheba, hûn ser çava ra bên, ser sera ra bênî. Wira heta bira hûn xêr bênî. Zor spas, nav xêran da bî. Ez spas dikim, birayê me, ser çavê me ra bênî, ser serê me ra bênî. Pir xweş bîye. Zor, zor spas. Pir rind e. Hûn îne behsê xwe bikin, hûn ji Qereçobanê hatine. Em Qereçobanê hatine bira, îsal 24 salê me ye, me bira Henîfî kiriye. We bi pere kiriye li va? Perê xwe va me kiriye. A, tabî, ê pê îtiraba me bira çêbû. Bira mêrka em rakirin, em sirgûn kirin. Kirin nekin serî me ra dernexistin. A, ciyê me pir xweş e. Babo ciyê heywanlixê ye. Eva etega Bîngolê ye. Sirin serwext be. Pêza me ki golê avê ne. De 2000 gol e. 1000 gol e. Bîngol navê xwe jî ji wî standiye. Erê, pêza wê da jî qela Korolî Begê ye. Han babo, rind serwext we. Aja havînê gi bêrtî têne bira. Batman tê, Diyarbekir tê, Hezro tê, birayê xwe ra bêjim Sêrt tê, Qowancix tê. Ji bo ku heywanan li va hênik e. Gi bona heywan tênê, belekî wê ya biharê kewn û teze berfa wê dikeve ser hev. Qalî belada ranewîye. Ha. Kînga tên li va, kînga derin? Wele serê Hezîranê de da tênê. Bira 15 20ek. Em jî teze du hatine. Du hatin? Erê wele em du hatin, bavê can. Yê me dewar e. Tewlê me hene, gomê me hene. Em tînê dixine hundir, pê bira îdara xwe dikin. Hûn çend meh li va disekinin? Wele bê derê sisê havîn, du bahar, pênc, du jî payîz, heft meha. Heft meh li va disekinin? Erê, heft meha em disenin, ber tide çoka me em jî rê dikevin. Û gava hûn li va rê dikevin diçin, heywan difiroşin ya dibin qereya? Na, na, firotan tune, mange ne, do em xweyî dikin. Û Qereçobanê xweyî dikin? Erê, Qereçobanê xweyî dikin. Çêlek in, gi çêlekê me ne, em xwe re xweyî dikin. Qereçoban ji bo heywana ne baş bûn tên li va havînê? De çêra wera tune, ortaxa wê tune, germ e. Ew jî eyn nota Diyarbekirê tesîla wê heye. Li va zozan e. Erê, lê bira zozan e, avê sar e. Îja jinê me wira teyax nakin. Jinê me du îlam gere em ava sar bixwin. Em sa bira hêwa mexe, em rehet bin. Zeka bêrtî hew. Belê. Ji xelqa Diyarbekirê yo. Ji Mele Polatê yo. Qîza Hecî Hesen û. A ji birayê xwe re bêjim, a vê jorê mexelê wê û. Îja me digot zeko hûn binê van kona de çi dikin? Digot bavo, bavo, bavo. Digot kon, êvarê hêwa li meriya tê, heta soyê qe me talaş nake. Merî kêf dike, zewq dike, bavo ev ra ciyê zewqê ye. Ev gund şixa piştê me de ma, lê hebê çem lê heye, nav gundê derbas be, yek jî li va milê çi be? Eva çemê hanê bavo, du ciya tê. Yek em jê re dê newala Aşêr, Belê. Yek jî em dê orta her newala. Her jî avê golan e jor da tênê. Ji golan e tên. Tabî, gola da dizê. Eva jî em dên newala Kemal. De em nizanin zemanê mezin dibêjin. Divê vir da abilheyat heye. Kê rast hat. Îja çareka xoriye ki namirin. Heta 120 sal emrê wan e başê dimirin. Lê em soya soya direvin tên avê dixwem dî belkî em rast bîn em newnin. Der axiriya me çarde babo. Tu jî avê heyat vekî ji me re rast bê. Lê, lê, noyê, noyê. Aş kekê xwe re pir tiştekî rind e, wele rind e, edalet rind e. Ê, merî birê hebe, barış rind e. Ha? Îlan barış, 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 barış. Zor spas kekê min ji bo xeftina te. Xatir bê te, qewet bê ji te re. Hatina werim ser çavê me re bînin. Ser çav nêşî, zor spas dikim. Tanî Adirê êr Güzeldere de bîye, dewê Xinûsî, navçeyê Erzurumî. Ma amê tîya, deweke zaf rind a. Di çem estî, jo tîya şima vînê, jo zî peynî dewe de wa. Zafî ena aw, awê vore, vore helîna kena wey. Ena dewe sînor û, jo sînorî Karlova û Gimgim û Tekman û Xinûsî û peynî enê koy de zî Hezar Gol, yanî Bîngol, namê xo uca ra gêno. Uca zaf gol zî estî. Tîya miletê ma Elewî jî esta. Ê ku Zazakî qisey kenî, nizdî 40 dewe miletê ma esta, Elewî, Kurdê Elewî estî, Zazakî qisey kenî. Bî du letê, letê zî 25 serrî amê tîya, ji Qereçoban amê, karê heywanan kenî, heywan kenî wê, mal jî kenî wê. Semedê ku mal tîya honik o, mal zaf rind ben wê. Gava ben amnan, hêtê Diyarbekir ra, Batman ra tîya yenî, heywanan xo kenî wê, hetanê payîz de tîya ra şinî. Ma amê pîya ser ekranê şima, hetanê Tanî Adirê bîn de, bername bîn de, biman weşî de, xatir bê şima.